accueille quelquefois au jardin du bon Dieu. C'est un bistrot tranquille où il m'arrive de boire en compagnie de ceux qui peuplent ma mémoire. Les jours de vague à l'âme ou les soirs de déprime, près de quelques artistes amoureux de la rime, je vide de trois vers en parlant de peinture, d'amour, de chansonnettes et de littérature. Il y a là, bien sûr, des poètes, le prince, tirant sur sa bouffarde l'ami Georges Brassens. Il y a Brel aussi, et Léo l'anarchiste. Je revise avec eux une célèbre affiche. Traîné vient nous chanter une folle complainte, cependant que Verlaine et Rimbaud à l'absinthe se ruinent doucement en évoquant Villon qui rôde près du bar et des mauvais garçons. L'ami René Fallet me parle de ses touches qui le font frissonner quand il pêche à la mouche, et du vin et des femmes et surtout des copains qui font la vie plus belle que des espoirs plus loin. Il y a Boris Vian, Maupassant et Bruand, écoutant les histoires d'un Coluche hilarant. Je m'assois avec eux pour quelques libations, entouré de des proches, les Reiser et Tonton. Nous rigolons des cons avec Frédéric Dard, souvenirs de prison avec le vieux Boudard. Audiard et puis Pagnol s'allument au Pernod. Je lève mon verre à Robert Doisneau. Gainsbourg est au piano, jouant sa javanaise, et nous chante l'amour qu'il appelle la baise. De verre et là aussi, dans un coin, il trinque avec Bernard Dimet, avec Bobby Lapointe. Assis autour du poêle, il y a Jacques Rigaud, Franquin, Jean-Pierre Chabrol, Prévert et son égo. Nous parlons de suicide, Maurice René arrive. La mort est quelquefois tout un art de vivre. Mon bistrot préféré, quelque part dans les cieux. Je l'avoue, désolé, manque de femme un peu, mais les amis, les potes qui le hantent toujours savent aussi bien qu'elle ce que c'est que l'amour. Ils sont bien plus vivants dans ma mémoire au moins que la majorité de mes contemporains. Si demain la faucheuse vient me prendre la main, pourvu qu'elle me conduise au bistrot des copains.